Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi taufakakakato e fonua pea mo e lotu. ʻO fakatakua atu pē mei he fale fakamafola lea pē mei he 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Pehē ki heʻetau live stream ʻi he Broadcom FM 87 Broadcasting. Kae ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fakamafola fakahangatonu ko eni mei he ʻapi ko Toloa, Kolisi ko Tupou. ʻA e failotu ko e ouau failotu ʻo e meʻafakaʻeiki ʻo e tangataʻeiki faifekau mālōlō, fungavaka ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Siupeli Taiamoni Taliai. Mei he falelotu Molitoni ʻi ʻapi ko Toloa. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻene ʻomi ʻa e efiafi fakakoloa peheni, ne fakaʻinasi ai ʻa e Tonga kotoa pē, kuo nau lava ki he kelekele tupuʻa ko eni, pea mo e kelekele ʻo e lotu, kuo fakatoka ke tutu ai e ngaahi fofo maama pea mei he Kolisi ko Tupou. Pea ko e ouau mamafa ʻo e efiafi ni, tākiekina ia ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. ʻA ia ʻe tataki he kau hiva, ko e kau hiva ia ʻa e ako lolotonga. Pehē foki he ui ki he lotu, ʻe fakahoko ia ʻe he puleako, Faifekau Feleti ʻAtiola. Ko e himi ʻuluaki ʻe lau ia ʻe he Faifekau Toketā Tēvita Hala Palefau, ka ko e palesiteni ako ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Hoko atu ai pē ia ki he Saame fakafetaʻi, ko e Saame 90, veesi ʻuluaki ki he 12. Fakahoko ia ʻe he kau talasi lalahi ʻo e Siasi, tangataʻeiki faifekau Tēvita Haukinima. Muimui mai ai pē ʻa e lotu ia ʻa e ʻEiki, ʻi he hili ʻa e Saame fakafetaʻi. Ko e fakafeʻiloaki, fakahoko ia ʻe Lōtangi ʻo Vanunuka, ka ko e sea ia ko Silio, ʻa e Kolisi ko Tupou, mo e sekelitali lahi ʻa e kautaha ako tutuku. ʻI ai ʻa e hiva fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, fakahoko ia ʻe he fānau ako, It Is Well With My Soul. Fakahoko ia ʻe he kau ifi ʻo e ako lolotonga. Fakamālō mo e tatau ʻa e Siasi mo e fonua, mo e Kolisi ko Tupou, mo e kautaha tutuku. Fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻa ko e palesiteni ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Muimui mai ai ʻa e kau hiva, ko e liliu faka-Tonga hiva ko eni ʻe he tangataʻeiki faifekau ko Netoka, mei he fakalakepa, mei he konitinēniti ʻAositelēlia, tangataʻeiki faifekau mālōlō, Siupeli Taiamoni Taliai. Ko ʻene liliu faka-Tonga eni ʻa e hiva ko e Fiemālie Pē. Fakahoko atu ʻe he kau hiva mei he fānau ako lolotonga. Hoko atu ai ʻa e lotu mo e himi, 240 veesi ʻuluaki, lau atu ia ʻe he puleako, Faifekau Feleti ʻAtiola. Lotu fakafetaʻi mo e hūfia, ʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki palesiteni, Riding on the Chariot. Fakahoko ia ʻe he kau hiva mei he fānau ako lolotonga. Ko e himi tuku, ko e 482. Fakahoko ia ʻe he tokoni palesiteni ako, Faifekau Samiuela Manitisa Fonua. Hoko atu ai pē ki he kelesi. Himi tutuku ko e 644, ʻEi ʻo ʻemau moʻui, Toni ʻa e Poʻuli. Pehē foki ki he fasi fakafonua. Ko e anga ia e fanofonofo e polokalama ʻo e efiafi ni. Lolotonga ni, lolotonga ongo atu mei he falelotu fakamanatu Molitoni ʻi he ʻapi ko Toloa mo e Kolisi ko Tupou. ʻA e hikuhiku leʻo ʻo e fānau ako lolotonga, nau fakahoko ʻa e hiva talitali ʻo e polokalama failotu ʻo e meʻafakaʻeiki ʻo e tangataʻeiki faifekau Siupeli Taiamoni Taliai. Ko e taha foki e ngaahi manatu melie ki he tokotaha ni. ʻA ia naʻe mahino pē ʻa e tuʻunga naʻe fai fatongia ai he Siasi. Naʻe hoko ai ki he ngaahi fatongia lalahi ʻi he Kolisi ko Tupou. Naʻe fāʻeleʻi ia he ʻaho 17 ʻo Fēpueli taʻu 1926. Kuo tō e laʻā ʻi he ʻaho 22 ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu 2024. Ko e tā ʻoku ongo, ko e mole ʻoku lahi ki he fungavaka ʻo e lotu, mo kinautolu kotoa pē naʻe muimui ki he tui fakakalisitiane, hono fanongoa hono leʻo ʻi he ngaahi taimi lahi. Pea aʻu ki heʻene ngaahi kaveinga ngāue, naʻa ne faʻu ai e ngaahi tohi. Ngaahi tohi poupou ki he kau malanga, poupou fakalaumālie ki he kau muimui ʻo e kāingalotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ne fakaʻatā ke tuku atu ki he kakai ʻo e fonua, ki Tonga ni pea mo māmani, ʻa e ola ʻene ngaahi ngāue. ʻE taha ʻene ngaahi pepa ʻoku tuku atu ʻi he faletohi ʻo e motu Angaʻofa, ko e Sila ki Vai. ʻA ia ko e taha ʻene ngaahi tohi ʻoku ne ʻomi e ngaahi himi mālie, fakatalanoa ai ʻi heʻetau Letiō 87.5, heʻetau polokalama ʻo e Fakatuʻamelie. Kae kehe, naʻa ne hoko ko e tiuta lahi ʻo e Kolisi ko Tupou, taʻu 1963 ki he taʻu 1969. Naʻa ne puleako ʻi he Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu 1970 ki he taʻu 1979. Naʻa ne hoko atu ai pē ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, he taʻu 1971 ki he taʻu 1981. Pea ne folau ai pē ki ʻAositelēlia. Hoko atu ai ʻa e fua fatongia. Ko e taha foki e ngaahi manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni, ka ko e faifekau mālōlō kuo ne toka, Siupeli Taiamoni Taliai, ko e sea ia, ko e fuofua Tonga ia ʻoku sea he konifelenisi ʻa e Siasi Fakatahataha Kāinga Tonga ʻi ʻAositelēlia. ʻI Fēpueli taʻu 2020 naʻe kātoangaʻi fakataha ʻi Melipoane e taʻu 154 ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo hono taʻu 94. Pea naʻe koloaʻia ai ʻa e houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua, kāinga Tonga naʻa nau ʻi Melipoane, ʻi he ngaahi ʻaho mālie ko ia, fakahoko ai e ngaahi fatongia ni. Kae kehe, kuo tau ʻinasi e ngaahi ngāue lelei, ko ʻene pekia eni hono taʻu 98. ʻEne pekia eni hono taʻu 98 ʻi hono ʻapi nofoʻanga pē ʻi Mount Waverley, Victoria ʻi ʻAositelēlia. Pea ko e taha e ngaahi koloa kuo ne tuku ʻi he ʻapi ko Toloa mo e Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu 2016, ne hoko ai ʻa e taʻu 150 ia ʻa e akoʻanga, ʻa e akoʻanga naʻa ne mateakiʻi, ʻa e akoʻanga naʻa ne hoko ai ko e tiuta lahi ʻi he ngaahi taʻu lahi, pea ne hoko ai pē ko e puleako ʻi he ngaahi taʻu lahi mo ia. Pea talanoa e ngaahi toʻu ako, nau manatu melie ki hono ʻulungaanga. Ka naʻe hoko ʻa e fatongia ko eni ki hono fakamanatu ʻa e taʻu 150, he taʻu 2016, ʻapi ko Toloa mo e Kolisi ko Tupou. Kei laumālie lelei ʻa e Kuini Fehuhu ʻo Tonga, Kuini Halaevalu Mataʻaho. Naʻe hoko ai ʻa e fakakoloa lahi ki he puleʻanga mo e fonua, ʻo ʻikai ngata pē ia ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kae hoko ki he kāinga Tonga kotoa pē kuo nau ʻinasi ai he ngaahi ʻaho. Ko e fakamafola fakahangatonu ko eni, taha eni ʻa e ouau ʻapasia moʻoni, pea ʻoku koloaʻia ʻa e Tonga kotoa, hangē ko ia kuo fakaafeʻi mei he puleako, pea mo kinautolu ʻi he Kolisi ko Tupou, ʻa e kau kolisi tutuku, mo e Tonga kotoa pē, kuo nau ʻinasi ai. Hangē ko ia ko kimoutolu ʻoku mou faʻa muimui ʻi heʻetau ngaahi polokalama ʻi he Letiō 87.5 FM, ʻa e polokalama ʻo e Fakatuʻamelie, hoko e ngaahi himi kuo ne hanga ʻo liliu, pea fakamatalaʻi lelei ʻo hoko ia ko e mataʻikoloa ki he Kalisitiane, pea toe mahuʻinga ange toe mahuʻinga ange ki he kakai ʻo e fonua. Naʻa nau muimui, ʻo kau ki he muimui ki he lotu. Pea ʻi heʻene pehē, efiafi fakakoloa eni mei Toloa, ʻi he efiafi ni ʻoku havilivili ʻa e matangi pea mei he tonga hahake, pea ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻea lelei. Vakai atu ki loto fale kuo maʻopo mai ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻi heʻetau fānau ako lolotonga, ʻikai ngata ai ʻoku kau pea mo e kau kolisi tutuku, nautolu e kau houʻeiki faifekau. Vakai atu pē ʻoku ʻi ai e kau houʻeiki faifekau pea mei loto fale na, ʻa ia ʻoku kau ai nautolu ko ē ʻoku nau kau ʻi he maʻu ngāue ʻo e efiafi ni. Pehē foki kinautolu ʻoku nau lava mai ko e manatu melie ki he fofonga pea mo e ngāue naʻe fakahoko ʻe he tangataʻeiki faifekau ko eni Toka mei he Fakalakepa. ʻOku kau foki e ngaahi fatongia ni ʻi he ngaahi himi ko eni kuo fili mai. Vakai hifo ko e himi 400, ʻa ia ʻoku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi himi naʻe faʻa fakamatalaʻi ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻi heʻetau ngaahi polokalama mei heʻetau letiō 87.5 FM. Kei ko e himi ʻuluaki e ngāueʻanga ʻo e pō ni. Pea hoko mai ai ki he himi hono ua ki he Hoko mai ai ki he polokalama ki he himi hono ua ko e 482. Taha eni e ngaahi himi naʻa ne faʻa fakamamafaʻi ʻa e hili ʻa e laʻalaʻa, ʻa e tō ʻa e ʻuha, ʻalotāmaki ʻe toki afua, ʻosi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa ʻe hopo ki ʻuta. Ko e taha foki eni e ngaahi fakamatala ki he talanoa mālie ki he himi ko eni, ʻi he taimi ʻo e fakahē, mo e taimi naʻe hoko ai ʻa e siasi fakaongo. Pea naʻe fuʻu mafatukituki ʻaupito ʻa hono malangaʻi mo e fungavaka te ke kau ki ai. Ka naʻe mālie ʻaupito e ngaahi talanoa ko eni ʻi he talaloto ʻa e tangataʻeiki faifekau ʻi he hili ange e ngaahi faingataʻa, pea ʻoku fakalotolahi ia ki he Kalisitiane pea mo ʻene fononga. Ko e anga e fononga ʻa e Kalisitiane ʻoku ʻikai ke faingofua. Tatau pē ʻi he ngaahi fonongaʻanga, hala fononga kehekehe, tau kau fakataha ai ʻi he malaʻe ʻo e ako, he malaʻe ʻo e lotu, pea pehē foki ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he puleʻanga mo e fonua. Koeʻuhi pē ko ʻetau taimi ʻoku tau ofi mai eni ki he taimi ʻo e kamata, fakafuofua ko e haafe ʻa e valu. Ko e meʻa pē ʻa e tama pilinisi mo e fānau ako, ko e tama ko Tāufaʻāhau, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha ai. Ofi mai ki heʻetau taimi kamata he lolotonga ni, ko e faingamālie maʻa e kau ifi. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ʻi he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻaloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki folofola himi ʻo e ngāueʻanga ʻo e efiafi ni. Toʻo ia pē mei he 400 e himi. Ko hono folofola huluhulu mei ʻAisea vahe 45, veesi 15. Fakamolemole ka mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofuʻaki ʻa haʻao pouli fau, mei heʻene heka he afā mo hala he peau. Ka maluʻaki mai haʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Ha kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni, ʻoku tuai ʻa e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa mui. ʻAki hoʻo ʻunia hifo. Ko e folofola ʻe lau ʻi he pō ni, ʻoku lau ia mei he 90 ʻo e ngaahi Saame, ko e lotu ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo ʻElohimi. Pea te u lau ia mei he ʻuluaki veesi ki he 12. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ne ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukai musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ho tuputāmaki ʻo taau mo e ngeia? ʻE ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. ʻĒmeni. Tapu ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he failotu fakamanatu ʻo Toketā Molitoni. Fakatapu ki he Hau ʻo e fonua, Tupou Ono, ko e Tuʻi. Pea ko e tama pataloni ia ʻo e kautaha Haku Tutuku, ko Sikoti Tupou. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ki he taloni ʻo Tonga. Fakatapu atu ki he tama Pilinisi hoko, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e Palesiteni Lahi, kau ako tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Pea fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala Tukuʻaho. Tapu ki he houʻeiki ʻo e fonua, tapu atu Moʻunga ki he Lotu, Mafilekeleka, mo ʻAtauifonua. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau ko Right Honourable Doctor Tēvita Koloaʻia Havea. Fakatapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi ʻo e Siasi, Faifekau Alifileti ʻAtiola. Kole fakatapu ki he meʻa fakaʻeiki, Faifekau Siupeli Taiamoni Taliai, toka pē mo talitali Melipoane. Fakatapu atu mo e ʻofa. Helen, Ikan, Lesieli, Henry, e fanga makopuna, ko e kāinga kotoa pē. Fakatapu ki he puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, ongo tokoni pule, tiuta lahi mo e kau ngāue. Fakatapu atu Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, Kolisi Lolotonga, Kolisi ko Tupou. Fakatapu ki he taulaʻeiki mo e kau faiako kae ʻumaʻā e fānau ako ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Tapu ki he kau talāsiti lahi, kau faifekau mālōlō, kau faifekau mo e haʻa lotu pea mo e siasi ʻi Tonga ni mo e ngaahi vahefonua ʻi muli na. Fakatapu ki he houʻeiki kolisi tutuku kotoa pē ʻoku mou meʻa heni, mo e ngaahi vahefonua ʻo e ʻotu puleʻanga. Tapu atu Fakafofonga Fale Alea, pehē ki he ʻEiki Minisitā mālōlō, kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha he lotu makehe ko eni, kole ke kāpui muʻa e fakatapu, kau hūfanga ai. Fakahoko atu ʻa e talitali loto māfana moʻoni ki he Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, mou meʻa mai he lotu makehe ko eni. ʻOku manatu ko e tangataʻeiki puleako mālōlō pea mo e palesiteni ako mālōlō ʻo e Siasi, Faifekau Siupeli Taimoni Taliai. ʻOku koloaʻia ʻaupito ʻa e fakataha ni, hoʻomou meʻa mai ʻo mau fakakoloa. ʻOku ou fakahoko atu ʻa e talitali loto māfana moʻoni kiate kimoutolu kotoa pē ki he failotu makehe ko eni. Vahevahe atu mei he falelotu fakamanatu ʻo e Toketā Molitoni mei he Kolisi ko Tupou. Ko ʻetau manatu ʻofa mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua naʻe ʻi ai ha tokotaha ko Siupeli Taimoni Taliai, naʻe hoko ko e tokotaha mateaki moʻoni ʻo e lotu pea mo e Kolisi ko Tupou. Naʻe tupu pē ʻa Siupeli he Kolisi ko Tupou ʻi Māmaloa ʻi Nukuʻalofa, pea ako ai pē ʻi Nafualu, pea hoko ai pē ko e faiako. Pea hiki mai ki he Kolisi ko Tupou ki Toloa ni, pea ne hoko ai pē ko e tiuta lahi. ʻuluaki puleako Tonga ʻo e Kolisi ko Tupou, pea naʻe palesiteni ako. Ko kitautolu naʻa tau maheni mo ako ʻia Siupeli. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻa e moʻui, ko e ivi, ko e mateaki, mo e ʻofa ʻa e faifekau ni. Naʻe tuku taha pē ia ki he lotu mo e Kolisi ko Tupou. Kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni, ʻe Kolisi ko Tupou, pea mou meʻa mai he ngaahi fonua mei, vahefonua mei muli, ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻo loto māfana moʻoni. ʻOku sea he polokalama ni ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, tokoni kiate ia e sekelitali lahi, talāsiti lahi, kau ngāue ʻa e Potungāue Ako, pea pehē ki he Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo pea mo e Kolisi Lolotonga. ʻI he 50 tupu ʻo fai mai, 60, 70, 80, ko kitautolu ʻoku tau ʻi he ʻapiako ni, naʻe mahino ko e falelotu naʻe tuʻu ia mei he tafaʻaki fakatonga hahake ʻo e malaʻe vaʻinga. Hoko ki he fale fakamanatu ʻo Tungī Mailefihi. Ko e hala mei he Taimani, hū mai ki he kolisi, naʻe kiʻi fakahihifo ʻaki ia hūfanga he fakatapu, ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo ʻalu ai pē ki he tafaʻaki fakahihifo e falelotu ki hē. Ko e foʻi ʻēlia ko eni ʻoku ʻi ai e falelotu. Ka mo e hala ko eni ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni, ngaahi nofoʻanga ko eni e kau ngāue, hūfanga he fakatapu, ko e ngaahi ʻāpulu kotoa ia ʻo e ʻapiako ni. Tō ni uʻi pea lahi mo e ngaahi mohuku kehekehe naʻe tō he ʻēlia ko eni. ʻIkai ke tau sio tautolu ki he ngaahi fale ko ē, koeʻuhi ko e naʻa tau hū mai tautolu ko e ngaahi ʻāpulu ʻoku tau fetaulaki mo ia. Naʻe tiuta lahi ʻa Siupeli ʻi he 1963. Naʻe vīsone ʻa e tokotaha ni. Naʻa ne fakakaukau ʻo pehē ʻe tonu, ko ia kotoa pē ʻe hū mai ki he ʻapiako ko e Kolisi ko Tupou, ko e fale ʻe ʻuluaki ʻasi atu, ʻa e falelotu. Pea ngāue leva ʻa Siupeli ki he foʻi fakakaukau ko ia. Neongo ko e ngaahi ʻāpulu eni ko e fanga fakatapu. Hanga ʻe Siupeli ʻo tā e mape, hanga ʻe haʻu ʻa e hala, pea mo e tuʻuʻanga ʻo e falelotu ke ne fakahoko ʻa e fakakaukau ko ia. ʻOsi ko ia pea tō ʻa e ʻakau ʻi he ngaahi fuʻu loto ʻāpulu ko eni. ʻA e kāsia ko eni ʻoku mou meʻa ki ai he ongo kauhala, pea mo e takatakai he ʻēlia ʻo e falelotu. Naʻe aʻu mai ki he taʻu senituli e kolisi, ʻosi tō kotoa ʻa e ʻakau ia ko eni ki he ngaahi loto ʻāpulu. Pea hoko atu pē ʻa e ngāueʻaki e ʻū feituʻu ia ko eni ki he fafanga e monumanu ko eni. Hoko atu pē lotu ia he falelotu he tafaʻaki fakatonga hahake. ʻO tuku ai pē. Pea aʻu ki he taimi kuo hiki ʻa Siupeli ia ʻosi ʻene ngāue mei he Kolisi ko Tupou. Teʻeki ke hoko, teʻeki ke fakahoko ʻa e misi ko eni. Naʻe toki tō mai ʻa e afā ko ʻAisake ʻi he 1882, monuka e falelotu, fakamanatu ʻo Toketā Molitoni. Pea naʻe pau leva ke langa foʻou. ʻE tānaki paʻanga leva e Kolisi Tutuku, pea mo e Kolisi Lolotonga, ʻo mai ʻo fakaʻataʻatā e ʻēlia ko eni, pea langa e falelotu ko eni ʻi he ʻēlia ne ʻosi tuhuʻi pē pea mapeʻi ʻe Siupeli Taliai. Naʻe toki fakatapui e falelotu ia ko eni ʻi he 1886, 1986. Laka ia he taʻu ʻe 20. mei he vīsone naʻe fokotuʻu ʻe Siupeli. Hoko e vīsone. Ko ʻetau huhu mai pē taimani, neongo ʻoku lahi e ʻakau ʻi he median lane ko eni he hū mai, ka ko e fale eni naʻe fakaʻamu ʻa Siupeli ke tau ʻuluaki vakai mai ki ai. Ke ʻoku mahino ʻaupito, ko e hū mai ki he ʻātakai ʻo e ʻapasia ʻOtua. Ko ʻetau fakamālō lahi ʻi he konga fakataukei ʻo e falelotu ko eni. Ko e taʻu 145 ʻo e Kolisi ko Tupou, naʻe pehē ai ʻe houʻeiki Kolisi Tutuku, ke tau fokotuʻu ha fakamanatu ʻo Tāufaʻāhau Tupou Fā. Pea naʻa tau tānaki ai e paʻanga ʻe 2 miliona ʻo fakahingoa ko e Tāufaʻāhau Tupou Fā Foundation Fund. ʻInivesi he pangikē, ko hono tupu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku ngāue mo tokoni ia ki he fakalakalaka ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻOku fai e talanoa, Tangataʻeiki Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi mo e Puleako, ngalingali ko e faingamālie eni ke tau toe tuʻu hake kau Kolisi Tutuku kotoa e Kolisi ko Tupou ʻi māmani kātoa, ke tau toe fokotuʻu ha fund ko e fakamanatu ʻo Siupeli Taiamoni Taliai, ke tokoni pē mo ia ki he moʻui ʻa e kolisi naʻe ʻofa ai ʻa Siupeli. ʻOku pehē ʻa e talitali lelei kimoutolu kotoa pē, pea ʻoku ou kole ke hokohoko atu ai pē ʻetau polokalama ni ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni, tuʻa ʻofa atu. Lea fakafeʻiloaki naʻe fakahoko ia ʻe Lōtangi ʻo Vanukunuka, ka ko e Sea ia ʻo e Kosilio ʻa e kautaha Kolisi, ʻa e Kolisi ko Tupou, mo e Sekelitali Lahi ʻa e kautaha ako tutuku. Faingamālie ko eni ko e hiva pē mei he fānau ako. It is well with my soul. liliu faka-Tonga ʻe Siupeli mei he himi ʻiloa ko e Finilendia. Fakamālō atu ki he faihiva kae ʻumaʻā e Kolisi Lolotonga, ʻe fai e ʻanitema fakamāfana ʻo e ʻaho ni. Ko e konga ʻuluaki ʻo ʻetau fakamālō mo e tatau ʻoku tau fai ki he puleako mālōlō, ko e Sekelitali Lahi Mālōlō ʻa e Konifelenisi, ko e fai e ngaahi fakalāngilangi ko eni. ʻOku ʻi heni ai e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e moʻui ʻa e Siasi pea mo e Kolisi, ke fai e fakalāngilangi, ko e foaki ʻo e ngaahi pale, ke hapai ʻaki ʻa ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakamālō. Kole atu ki he kau fakafofonga ke mou fakahokohoko mai. Te u ui atu pē ʻa e ngaahi pale, pea fakamolemole ʻo ʻomai pē ʻo tuku ki muʻa ʻi he ʻīmisi ko eni. Fakamolemole atu Heleni kae ʻumaʻā e fānau, kapau ʻoku tōmuʻa e fakalāngilangi ʻoku fai atu mei Tonga ni. Ka ko e anga ʻemau manatu mo ʻemau fiefia ke fakakakato atu pē fatongia ni, koeʻuhi ko e lāngilangi ʻo Siupeli Taiamoni Taliai. Ko e ʻuluaki, ko e fakafofongaʻi ʻo e Siasi pea mo e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Lolotonga ni ko e ouau fakalāngilangi pea mo e tuku pale. Fakahoko ia ko e fuofua pale ia ʻoku tuku mai. Fakafofonga e Konifelenisi mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko e ua, ko e fakalāngilangi mei he Kolisi ko Tupou mo e Ako Lolotonga. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, ko e ouau tuku pale fakalāngilangi eni, fakafofonga ʻa e Kolisi Lolotonga, tangataʻeiki puleako, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Ko e ngaahi pale fakaʻofoʻofa eni kuo foaki mai. Ko e fakalāngilangi mei he Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku kau mai foki ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he ouau fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Pea ko e puleako ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, Sela Lataila Kepa, mo e taha ʻo e mēmipa ʻo e fānau ako, foaki mai ʻa e pale fakalāngilangi ko e fika tolu ia. Mālō puleako. Ko e hoko, ko e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e pale ʻa e Kolisi ko Tupou, fakahoko ia ʻe Lord Tangiavanukunuka. Ko e Sea ia Kosilio ʻa e Kolisi ko Tupou, Sekelitali Lahi ki he Kautaha Ako Tutuku. Mālō Sekelitali Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, pea ko e fakaʻosi, ko e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Pale fakalāngilangi fakaʻosi, ko e Kolisi Tutuku ko Kuini Sālote. Fakafofonga mai ʻa e ongo Kolisi Tutuku ko eni, ʻa e kau fakataha mai ki he ouau lotu fakafetaʻi pea mo e pale fakalāngilangi fakaʻosi ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito, ko e kakato ia e konga ʻuluaki ʻo ʻetau fakamālō mo e fakalāngilangi ʻoku fai he pō ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, Ko e toko tolu ka ko e ʻOtua pē taha. Ko ia ʻoku ne tauhi kitautolu ʻo taau mo e haohaoa hono loto, ʻo ne taki ai pē kitautolu ʻaki hono nima poto. Tauange ke hoko lelei e ngaahi lea hotau ngutu ni, mo e ngaahi fakakaukau hotau loto, ki he ʻOtua ko hotau moʻunga, ko e moʻunga kaukaua. Kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fai ʻe he Sekelitali Lahi, pea tapu mo ia. Kae ʻatā ke fakakakato e fatongia ke fai haʻatau fakamālō kia Siupeli Taliaʻe, pea ke fai haʻatau tatau kiate ia ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni. Pulu pē hoʻo tuku matangi mālie, pea holo pē fatongia mei he ʻapi koloa foʻou. ʻOmi ha faingamālie kia Moʻunga ki he Loto ke fakakakato atu e fatongia ki ha tangata naʻa ne ʻofa moʻoni ki hono ʻOtua, pea naʻe fakaeʻa ʻene tui ʻOtua ʻi heʻene ngāue mateaki he Kolisi ko Tupou pea mo e lotu. Kimuʻa ia ʻoku ou kau fakataha mo e Sekelitali Lahi, ʻa e kau ako tutuku ʻe fakafolau atu homau ʻofa, Heleni, kae ʻumaʻā ʻa ʻIkani mo Lesieli mo e toenga ʻo e fāmili, ʻe siʻi pekia ʻa e husepāniti, pekia ʻa e tamai, pekia ʻa e faifekau, naʻe fakamaʻunga ki ai ʻa e ngaahi potu siasi mo e ngaahi fatongia fakalotu. Heleni, ʻoku mau ʻofa lahi atu ʻaupito. Ko kimautolu ʻoku lau tamai kia Siupeli, mau fakamālō atu Heleni. Mālō hoʻo tauhi ʻemau tamai. 98 taʻu ē ʻa e fononga ʻene moʻui, pea ʻoku hoko ia ko e makamaile ʻo e tui. Pea he efiafi ni ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fonua mei ai heʻene tama pilinisi hoko, kae ʻumaʻā e siasi mo e konifelenisi mo e kau ako tutuku, ke fai atu ha kiʻi fakamālō. Naʻa hounga, he ʻoku hounga, pea ʻe hounga ai pē ʻa e fai fatongia mateaki līʻoa naʻe fai ʻe Siupeli maʻa e ako pea mo e lotu. Fai fakataha ʻemau fakamālō mo e tautapa ʻa e palōfita. Tauange ke fakatafe mai ʻa e ngaahi langi mei ʻolunga ha nonga mo ha fiemālie, pea ke ʻuha nonga ʻa e ʻatā ke tauafu mai ki he loto fale. Heiʻilo ʻe fisi mai pea fua e mamahi ko ha fiemālie, fiemālie ʻoku fakalangi mo lauʻitāniti. Pea koeʻuhi ke ongona mei he hopoʻanga laʻā, pea mei hono tōʻanga, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe ʻatā mei he ʻOtua, ko Sihova ia, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. ʻI he ongona e tala fakamamahi kuo pekia siʻi Siupeli Taiamoni Taliai, naʻe fakavave e kau ako tutuku mo e kakai naʻa nau maheni mo ʻofa kia Siupeli ke fai e ngaahi talanoa mo e ngaahi pōpoaki. Hui ʻaki e loʻimata pea fai he mamahi, koeʻuhi ko e māvae. Ka ʻi he taimi tatau pē ko e ngaahi talanoa ʻo e fiefia. Kae lahi ange e ngaahi talanoa ko e laukau. Ko e laukau ʻa e kau ako tutuku. Naʻa nau ako, naʻa nau ʻilo mo maheni Pea naʻa ku lau ʻa Siupeli ko honau takimuʻa. ʻOku ʻi he mītia ʻa e ngaahi talanoa ko ia, ki ha ʻaho ʻe toki vakili ai he ako tutuku pea mo e fāmili. Kau fakamāʻopoʻopo kotoa e ngaahi mamahi, mo e loʻimata, mo e tengihia, kae ʻumaʻā e laukau ʻa e ako tutuku. Ke langilangiʻia ʻa e ʻOtua ʻi he talanoa ʻo Siupeli Taliai. Pea ʻoku fakamoʻoni kotoa pē ʻa e fonua pea mo e siasi pea mo e akoʻanga ni, ko e koloa naʻe tō mo fakaheka ʻe Siupeli ki he Kolisi ko Tupou pea mo ʻene kau ako, ha pulopula moʻui. Pea ko e meʻa kotoa e kau ako tutuku he ʻaho ni, ʻoku nau toli fiefia ʻa e tō ʻakau mo e fakaheka pulopula naʻe fai ʻe Siupeli ki honau loto pea mo ʻenau moʻui. ʻIo, ʻe ʻikai fua teau kotoa pē, ka ʻoku ʻi ai pē 30 mo e 60. Ko e ngaahi fakafua kotoa ia ʻo e pulopula naʻe fakaheka ʻe Siupeli. Naʻe ʻomi pē tokolahi ki ʻapi ni mo e talēniti ʻe taha. Naʻa nau foki ʻo ua mo tolu. Naʻe ʻomi ha niʻihi naʻe nima honau ngaahi talēniti. Naʻa nau foki ʻo 10 pe lahi ange. Ko hai naʻa ne fakalahi e ngaahi talēniti mo fakafua e ngaahi toʻu ako e kau ako e Kolisi ko Tupou? Kau ai e hingoa ʻo Siupeli Taiamoni Taliai. Pea ko e ʻaho ni mo e pō ni, ʻoku fakatahataha mai e ako tutuku pea mo e siasi ki he ʻapi ko Toloa, ke fai ai e fakamālō. Kuo fua e tokonaki naʻe fai ʻe Siupeli, kuo toli mo ʻaonga ʻi he puleʻanga, ʻi he fonua, ʻi he houʻeiki, ʻi he ngaahi kolo mo e ngaahi fāmili. Pea ʻoku kūmuni he ako tutuku kotoa pē naʻe faingamālie ke ako ʻia Siupeli ʻa e ngaahi koloa ko ia ki he ʻaho ni. Te tau takitaha fai pē ʻene kiʻi manatu. Ka ʻoku ou lave pē, ʻoku ʻikai ha taha ia ako he kolisi ni, lolotonga e kei ngāue heni e tamaioʻeiki ko eni, ʻe taʻe ʻi ai ha meʻa ʻene moʻui ko e Siupeli. Ko e Siupeli. Pea ʻoku fai ai ʻetau fakamālō, pea ʻoku fai ai ʻetau fakafetaʻi. Naʻe ʻi ai ha taiamoni moʻonia naʻe fou mai ʻo fetapaki ʻi he ʻapi ni, ke hā ai e ngingila mo e nāunau ʻo e ʻOtua ʻi he moʻui e kau ako tutuku. Lahi pē ngaahi meʻa ke fai ai ʻetau fakamālō, ka ʻoku ou fie fakamāʻopoʻopo pē ʻa e fakamālō ʻa e fonua mo e siasi mo e ako tutuku. Ke tau fakamālō kia Siupeli, ko e tangata naʻe uho ʻi heʻene moʻui ʻa e fakamaau totonu fakaʻotua. Justice. Divine justice. Fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, naʻe tuʻu ai ʻene ngāue, tuʻu ai ʻene ngaahi lea fakapalōfita, fai ai ʻene levaʻi ʻa e toʻu ako, pea mo e toʻu ngāue ʻo e ʻapiako ni. Pea kau ai ʻa e siasi mo e konifelenisi, ko e fai fakamaau fakaʻotua. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe mālohi makehe ai ʻa e moʻui tuʻutuʻunia ʻi he ʻapi ni. He ko e nāunau ia ʻo e fakamaau totonu fakaʻotua. Pea ʻoku tuʻu ki muʻa he fakamaau totonu fakaʻotua, ka ʻi ai ha lelei, ʻe ʻi ai hono tāpuaki. Pea ka ʻoku ʻi ai ha kovi, ʻe ʻi ai hono tautea. ʻO e fanongo mai ʻa e kau ako tutuku, mahinongofua ʻa e fai fakamaau totonu naʻe fai ʻe Siupeli ʻi he ʻapiako ni. Siupeli ko e tangata naʻe fai ki heʻene lea, fai ki heʻene tui. Pea naʻe ʻikai afe ʻa Siupeli ʻi he fakahoko e fakamaau totonu fakaʻotua, ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻo e fonua, pea mo e puleʻanga, pea mo e anga ʻo ʻetau nofo. Naʻe māfana ʻene tui ʻOtua mo ʻene ʻilo ʻOtua, pea ne fakahoko ia ʻene moʻui mo ʻene ngāue. Kau ako tutuku, mou manatu pē moutolu ki ai. Moutolu ko ē naʻe ongongataʻa he lao mo e tuʻutuʻuni, fesi moutolu ʻe Siupeli he ʻapi ni. Ko hoʻomou meʻa mai ko ena, ko homou tokolahi, naʻa mou mafesifesi he tauhi e fakamaau totonu fakaʻotua ʻe he tangata ko eni ko Siupeli Taliai. Ka ko e ʻaho ni te tau omi kotoa pē ʻa e kau mafesifesi ʻo tūʻulutui ʻo fakamālō, Siupeli, mālō hoʻo fakamoʻui kimautolu. He ka ne taʻeʻoua hoʻo fesi homau ngaahi ʻulungaanga, ʻe ʻikai ke ʻi ai hamau ʻaonga kimautolu ki he fonua he ʻaho ni. Moutolu naʻe sipoti ʻatelita, moutolu naʻe ʻakapulu, moutolu naʻe kau ki he hiva, moutolu naʻe ngāue, moutolu naʻe ngaahi polokalama ako. Siupeli Taliai, fai e lelei taha. Ko e hoa ia ʻo e anga fakaʻotua ʻo e fakamaau totonu. Tau fakamālō kia Siupeli. He ko e fakamaau totonu, kāinga, ko e meʻa ia ke fai ʻe ha taha angatonu mo faitotonu. Kehe ia ʻo Siupeli mei ha toe taha te ne malangaʻi ʻa e fakamaau totonu, kae ʻikai angatonu ia mo faitotonu. Ko ʻetau tamai ko eni ko Siupeli, naʻe mahuʻinga ki hono laumālie ʻa e fai fakamaau totonu. Pea hoa, he ko e tangata angatonu, ko e tangata faitotonu. Pea ʻoku ou tui ʻoku ne ʻomi pē kiate kitautolu ha kiʻi akonaki ke hoa e loto mo e laumālie mo e moʻui, pea ʻe fakahōifua ia ki hotau ʻOtua. Mālō Siupeli. Ko ʻetau toutou fanongo he sipela pē ʻe Siupeli ʻa e himi ʻo e faitotonu, 441. ʻOua ʻe tuku ha meʻa muʻa, ʻoua ʻe ofo ha foʻou. Faaki pē ki he ʻOtua, tui pē, faitotonu. Pau ke ʻita ʻa e niʻihi, tuku ai pē kinautolu. Sio koe ki he ʻEiki, tui pē, faitotonu. Ko Siupeli Taliai ia. Pea ko ʻene lotu pē ia ʻoku tau fakamālō ai. Naʻa tau kei ako ka lau ʻe Siupeli e himi, tau hiva māfana. ʻE kehe pē lau himi ia ʻa Siupeli mei ha toe taha. Te mou manatu pē ki ai. Mālō Siupeli. Kuo ke hanga ʻo fakaʻulungaangaʻi ʻa e fuʻu kau malanga ʻo e siasi, he ʻoku ʻilonga pē kau malanga toloa. Ko e fai atu pē, ʻoku tau māfana ʻi ha foʻi himi, ʻoku tau māfana ʻi ha potu folofola. Ko e malanga faka-Siupeli Taliai ia. Ko e malanga ke māfana hotau loto pea mo hotau laumālie. Fakaʻosi pē ʻetau fakamālō, Siupeli. Naʻa ne fai maʻu pē akonaki ki he ngāue fakafaifekau mo e kaungā ngāue. Pea ke mahino pē kia kita ʻoku mahuʻinga kia Siupeli ke tataki tonu ʻa e ngāue fakafaifekau. Ko e meʻa eni te ne tala atu. Ngāngāue atu, hanga ʻo fai ʻa e finangalo he Tamai. Hala ne fou ai hotau ʻEiki, taau mo hono sevāniti. Ko e hala pē ia kau faifekau, ko e hala pē ia kau ako tutuku, ko e hala pē ia ʻA ia naʻe fou ai hotau ʻEiki, ko e hala ʻo e sevāniti. Mālō Sipeli, hoʻo fakahinohino kimautolu ki he hala ʻo e ʻEiki, ko e hala ʻo e sevāniti. Tohi he ʻipiseli ʻa Sēmisi, monūʻia ā ka ko e tangata ʻoku ne kātaki ha ʻahiʻahi, he ʻo ka ʻosi hono sivi, te ne maʻu ai ʻa e kalauni ʻo e moʻui, ʻa ia kuo ne talaʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻofa kiate ia. ʻIo, ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ha kakai mateaki pehē ko hono ngaahi ʻofaʻanga ʻi hono ʻao. Mau tatau atu Heleni, kae ʻumaʻā e fānau, fakahoko atu. He ʻoku kei lea mai pē ʻa e punake ia, nofo fakalongo koe ki he ʻEiki, ʻo tatali kiate ia. Taumaiā ʻe mate honau ongoongo, ʻenau tuʻu taʻemanavahē mo ʻenau loto tō. Ke ke Taniela, ke ke Taniela, ke ke Taniela. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e fakamālō mo e tatau ʻa e Siasi, fakataha ai pē mo e fonua, mo e Kolisi ko Tupou mo e kautaha tutuku. Fakahoko ʻe he tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havia. Hoko atu ai pē ki he hiva Kolisi Lolotonga, ko e hiva ko e Fiemālie Pē. Ko e liliu eni ʻe Sipeli Taliai mei he himi ʻiloa ko ia ko e Finilendia. Ko ʻanenai ange ko e It Is Well With My Soul. Naʻe hivaʻi atu ia ʻe he kau hiva. Mālō ki he faihiva mo e kau hiva. Faingamālie ko eni te tau fai ai e lotu fakafetaʻi mo e hūfia. Ka hili ia ʻe fai ʻetau ʻanitema fakaʻosi. Pea toki fakakakato ʻe he Sekelitali Lahi ʻa e lotu māvae ʻo e fatongia ni. Moutolu meʻa heni, moutolu meʻa mai he ngaluope, kole atu, tau kuikui kotoa pē ha kiʻi miniti ʻe taha pe ua, fai ʻetau fakafetaʻi koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Pea hūfia pea mo e uitou, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻi he ngaahi fatongia ʻoku hanga mei muʻa. Ka hili ia, te u toki fakakakato atu. Tau lotu fakalongolongo pē, ke tau lotu. ʻE lolotonga ni, tau fakahoko e ouau lotu hūfia, pea mo e lotu fakafetaʻi ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻa e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Siupeli Taiamoni Taliai. Moutolu ko ē ʻoku mou meʻa mai heʻetau letiō, ʻi ai e fakaafe ke kau fakataha ʻi he lotu fakafetaʻi ni, pea mo e hūfia ʻo e fāmili Heleni, ko e uitou pehē kia ʻIkani, ko e foha lahi pehē kia Lesieli, ko e ʻofefine pea mo Henry. ʻOku fakaʻaulolongo he ʻapi ko Toloa ʻa e mapu mo e tengihia ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea mau kau fakataha ai heni mo e Fale ʻo Tupou, mo e houʻeiki ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e konifelenisi ʻa e Siasi. Kuo tukulā e folau ʻeiki ʻa Siupeli Taiamoni Taliai ki he fanga ʻo taha ʻo ʻitāniti. Ko e mataʻikoloa naʻe meʻaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻAfiona ki he fāmili, pea lavengamonū ai ʻa e kau ako mo e kau faifekau ʻi he ako pea mo e lotu. Ko ha taiamoni naʻe tonu sika hono tufunga ke fetapakipaki ki he potu kotoa pē ʻe hanga ki ai. He ko e lea ia ʻa e tufunga taiamoni, ka tonu, ʻe fakafoki he maka koloa ki he feituʻu naʻe hū mei ai ʻa e maama ʻa hono nāunau. Ko e ʻaho ni, naʻe ʻikai hala, naʻe tonu. Pea ʻoku mau fakafetaʻi atu. Naʻe fetapaki ai he fonua pea mo e lotu, he akoʻanga ni, kae ʻumaʻā e moʻui ʻa e kau ako tutuku. Ko e taiamoni haohaoa, naʻe tonu hono tufunga, pea fakaʻofoʻofa ki he fonua mo e lotu, pea huelo atu hono nāunau ki he ngaahi toʻu ako mo e ngaahi toʻu tangata, ʻo nau ʻinasi he koloa fakalangi ʻo ʻene fakaʻofoʻofa. Toʻo ai e loto Heleni ʻi hono fakaʻofoʻofa, pea manumanu melie ki he ako mo e lotu, ʻene fai mateaki mo ʻofa ʻi he moʻoni mo e totonu. Pea mau ʻi heni ke mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua, naʻe ʻi ai ha taiamoni pehē ʻi homau kuonga. Mau kau fakataha mo e uitou kae ʻumaʻā e fāmili, pehē ki he siasi mo e kau ako tutuku, ke momoi atu ʻa e mataʻikoloa pē ia ʻa e ʻAfiona. Kuo lava ʻene fai fatongia, ʻoku hounga ʻene fakaʻofoʻofa, kae taumaiā ʻa ko ho mataʻikoloa ʻi māmani, ke pule ha taha ke tauhi maʻu. Ko e mataʻikoloa pē ia ʻo ʻitāniti. Naʻa ke foaki mai pē hono taimi mo homau faingamālie. Pea mau fakafetaʻi ai ki langi taupotu. Hoko mai ho nonga mo e fiemālie ki siʻi uitou mo e fānau. ʻOmi ʻa e nonga ko ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū, ke maluʻi ʻaki honau loto mo ʻenau ngaahi fakakaukau. Koeʻuhi ke hoko mai ʻa e tāpuaki ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻiate kinautolu kotoa pē ia ʻi he ʻaho ni pea fai ʻo lauikuonga. ʻE ʻAfio, ko e pulopula manatu eni ʻa e kautaha ako tutuku, ke hoko atu ʻaki ʻemau ʻofa mo ʻemau manatu ki siʻi siupeli. Ko e ngaahi loʻimata pē ʻo e tengihia, ka ʻomi ia ki ha kiʻi ʻōlita, he neongo pe ko ha kiʻi tāputa, kae faifai pē, pea fāngota ai ʻa e kolisi ni, pea langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, kau mai, ka tutuku e fakatahaʻanga ni, fakafoki e Tama Pilinisi mo e Taʻahine Pilinisesi ki Palasi, kae ʻumaʻā houʻeiki mo kimautolu. Tauange ke mau foki ʻo hoko atu ko e kau fakamoʻoni kimautolu e ʻofa mo e moʻui ʻa Siupeli naʻe fai maʻa Tonga mo kimautolu. Afeitaulalo ʻo toka hoʻo melino ʻi he ʻapi ni, pea mo e hoko atu ʻemau manatu ʻofa, pea mau lotu atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kau hiva ke fai ʻetau ʻanitema, pea mo e lotu tatau ʻe he Sekelitali Lahi. Hoko atu ai pē ia ki he kau hiva ʻa e ako lolotonga, tangataʻeiki faifekau ʻElone Niu, pehē ki he fānau ako lolotonga. Ko e ʻanitema, ko e Riding the Chariot. ʻA ia ko e kau hiva eni mei he ako lolotonga. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you wanna see my Jesus? Oh, yes, I'm ready for the chariot, 'cause I'm ready to go. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. Are you ready, my brother? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you wanna see my Jesus? Oh, yes, I'm ready for the chariot, 'cause I'm ready to go. Oh, I never can forget the day. Riding the chariot to see my Lord. When all my sins were taken away. Riding the chariot to see my Lord. My feet were stained from the miry clay. Riding the chariot to see my Lord. I'm gonna serve him till the judgment day. Riding the chariot to see my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot to see my Lord, to see my Lord. Ko e folofola ʻi tuku ʻo e lotu makehe ʻo e efiafi ni, hono 482 e folofola himi, 482, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Hili ʻa e laʻalaʻā ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻalotāmaki ē toki ʻafua, ʻosi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa hopo ki ʻuta. koloa, hili ʻa e vaivai mālohinoa, ʻosi ʻa e ʻitengia, tō mai ʻa e ʻofa, hili ʻa e ngāue mālōlōa. Hili poʻuli, mui ʻa e ututaʻu ki he tūtuuʻi, ʻosi faitokana toe moʻui, hili kolosi ē maʻu ʻa e kalauni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻe he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama hala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tulou atu ki he Sea ʻo e kātoanga ni, ko e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo aofaki, kae fakakakato atu ha fakamālō ʻa moʻunga ki he loto. Koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻo e efiafi ni, ka tau kau fakataha ʻi he lotu fakafetaʻi, pea mo e fakakakato e fatongia ko eni, pea mei he Kolisi ko Tupou, fonua pea mo e siasi, pea mo e kautaha tutuku, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ke fakafononga atu ʻi he vahaope ʻa ʻetau kau fakataha pea mo e fāmili ʻi he tengihia pea mo e ʻaofia ʻo e fakaʻeiki ʻa e siasi, kolisi pea mo e fonua. Fakatulou atu Tama Pilinisi Kalauni, hounga ʻaupito ki he Kolisi Lolotonga ʻa e fakafaingamālie ʻo e efiafi ni ka tau kau fakataha. ʻIkai ngata pē ko e Palesiteni Lahi ko ē ʻo e kautaha tutuku, ka koeʻuhi ko mo ʻi heni pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni ke fakafofonga mai ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tangataʻeiki Palesiteni, ko e kātoanga ʻo e efiafi ni, fakamolemole, ko e feohiʻanga mamalu ʻo e efiafi ni, mau ongoʻi fiefia ʻaupito ʻaupito. Pau naʻa ko kimautolu pē naʻa mau nofo heni ʻo fai ʻemau kiʻi fakamunomuna koeʻuhi ko e taufa ʻoku pulonga ai ʻa e kolisi, heʻikai ke mau aʻusia ʻa e fuʻu tāpuaki ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau ʻi heni pē ʻi he falelotu Molitoni, ʻoku fai ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e kautaha tutuku e fakafeʻiloaki. Ka u hanga atu pē ki he kau tutuku, hangē ʻoku nau pehē pē lotu tangi ʻe tānaki paʻanga, ʻe tānaki paʻanga e kau tutuku. ʻIkai fēfē, ko e meʻa ia ʻoku naʻe moʻui ʻaki he tamaioʻeiki ke langa ʻa e ʻapiako ni, pea mo teuʻi koeʻuhi ko e hako tupu e fonua. Ka te mou pehē pē, ko e tangata, ko ʻene teuʻi e ʻapi ni mo ʻene tānaki hono paʻanga, naʻa ne tānaki pē ia he kelekele ʻo e ʻapi ni. Pea ko e ʻaho ni foki, taau ai pē mo kitautolu kau tutuku, ko e ngaahi tofiʻa kelekele pē kitautolu e Kolisi ko Tupou, ʻe tānaki mai ai ʻa e ngaahi taiamoni ke hokohoko atu ʻaki hono teuʻi ha ngaahi taiamoni ʻi he ʻapi ko Toloa. Fakamolemole pē kiʻi fakalōloa ko eni, Tama Pilinisi Kalauni, kiʻi taimi pē muʻa hoʻomou mātuku meʻa atu, kae ʻomi ha kiʻi faingamālie ke ʻai ai pē ha kiʻi ʻata ke ʻave ki he fakaʻeiki, ke fakafofonga atu ʻa kitautolu naʻa tau lava kātoa mai ʻi he efiafi ni. Fakamāopoopo, ko e fakamālō, ko ʻetau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi naʻa tau koloaʻia hangē ko e tāpuaki ʻoku tau ʻinasi ai he efiafi ni ʻi he moʻui pea mo e ngāue ʻa Siupeli Taiamoni Taliai, pea mo hono hoa ʻofaʻanga ko Hēleni Taliai. Mālō ʻaupito. ʻE fānau ako, fai e hounga mo e fiefia ʻoku ʻiate kitautolu ʻo tau pasipasi. Ko e falelotu ʻo e Mikilani House, ke hoko atu ʻetau ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito.